You would expect a killer to be aggressive, to be all bad, but these ones were very nice people. Ihlehlise kulesibili lotako licala lemadvodza lamabili amaniswane kubulawa kwa-AKA naTebello Motsoane kwentela kutsi bameli bembuso batfwale sicelo ngalokusemthethweni kumcondzisi wetekushushisa eNingizimu Afrika kutsi labasolwa babuyiselwe eveni lakubo. We don't pro-Israel or pro-Palestine. We're pro-peace and anti-radicalization. Licembu le-DA liqinisekise kutsi lisekela sisombululo semibuso lemibili letimele eMiddle East. Lakay! Chelsea Alvarez must score and do score! They have done it! Umdlalo waphambilini wasemuva kuBafana Bafana lakwi-Kaizer Chiefs, Siphiwe Mkhonza, akasekho emhlabeni. Kwaba kuhle kuhlangana endzabeni tesiswati la-SABC. Khumbula ukuthi sikhona ku-X, Facebook naku-YouTube ukuthi uthi SABC Tindzaba. Ke sibure thamba embili lomuhla. Lihlehliselwe kulesibili lotako licala lemadvodza lamabili yamaniswana kubulawa kwa-AKA naTebello Motsoane kwentela kutsi bameli bembuso batfwale sicelo ngalokusemthethweni kumcondzisi wetekushushisa eNingizimu Afrika kutsi labasolwa babuyiswe eveni lakubo. Siyabonga naMalusi Ndimande bavele embi manje kaManzini eSwatini. Laba lababili baboshwa mhla tingamashumi lamabili nesikhombisa kulenyanga lefile, babekwa amacala lamane ekubulala, kuhlela kubulala nekutama kubulala. Kwathathwa tintfo letimbalwa ngesikhatsi kuboshwa letelamani letimbili. Kuva kabantu loludzaba emoyeni sinaNhlanhla Jele. Nhlanhla, sikumele sikwamukele endzabeni eSwati la kwe-SABC. Kafishane nje Nhlanhla, awusihlanzise. Kafishane nje Nhlanhla, awusihlanzise kutsi kuhambe njani kutika kwaleli cala lomuhla enkantolo. Sidumo, sibabonile bavela enkantolo labasola ababili, uSiyabonga noMalusi Ndimande. Bafika bazihlalela ngasikudala i-court seyicalile, bavele bahlala ngaphansi kwedesk, ubuso babo bavala ubuso the whole process kuze umantshi aze athi sukumani, la bebatshelwa khona ukuthi icala labo lihlehliselwe next week Tuesday. Njengoba bosowushilo ukuthi lekhathi bababopha, bababophe banama cellphone ayi-4, ama cellphone lawa athethwe. I-state prosecutor uMacebo Nxumalo waletha isicelo enkantolo to say ukuthi bacela ukuthi lama cellphone lawa abe detained, azokhona ukubuyiswa eSouth Africa la azoba part of i-evidence khona kulecala leli ebalifunela lona la eSouth Africa. Mara sabona futhi i-defense lawyer yabo uNgwenya ethi ama processes awalandelwanga ukuthi lecala leli lokuthi ama cellphone athathwe abuyise eSouth Africa lingachubeka. Into esiyaziyo ukuthi wasitshela ukuthi i-affidavit yiyo ebengayenzanga ukuthi bazoyiletha namuhla enkantolo ukuthi bathatha lama cellphone bawabuyisela la eSouth Africa. Siyazi nokuthi besi expect ukuthi le case izocala kahle kahle namuhla, ukuthi labasolwa bakhona ukubuyiselwa eSouth Africa la bazobhekana khona namacala wabo leyo we-murder, conspiracy to commit murder, also ne-attempted murder. However, i-NDPP yase South Africa ayikakabi kwafayila lamaphepha. Siyazi ukuthi last week mabavela enkantolo, it was only a provisional application ebeseyenziwe, ebeseyifakiwe ukuthi lamadoda ayafunwa eSouth Africa for lamacala lawo, njengoba senibabophile sicela ukuthi babuye. However, umthetho njengoba ungakho, bekudingeka vele ukuthi i-NDPP yase South Africa ithumele yaseSwatini ukuthi a full comprehensive i-application ukuthi siyawacela lamadoda ukuthi babuyiswe. Unfortunately, lokho akayenziwa, hence the case ibe postponed to next week Tuesday. Sihambile amasila eSwatini izolo, saya la bebahlala khona mabafika sometime last year ngoMay. Sakhuluma nama neighbors wabo ababasitshela ukuthi hayi, labafana laba bekuyabantu abasemphakathini, bebangahluphi umuntu, bebazivikela ngabo 10 ekuseni, bahlalela ilanga, balalela umaskandi ilanga lonke, maceda ilanga macala lishona bacale babraya and interact nabantu bomphakathi. So nabo bathukiwe, bamangele. In fact, abaningi bebaphikisa ukuthi uSiyabonga noMalusi are actually labafana laba abathiwa babulele uAKA eSouth Africa. Bathi njani? Because we expect ukuthi umuntu owumbulali uyalwa, ufuna ukulwa nawe, uyalwisana, but labafana labo were not doing that at the time khathi bahlala la. Siyazi futhi Sidumo ukuthi mabasuka la bebahlala khona eGobolo Township la eMbabane, bahambile to another township la bahleli khona until baze baboshwe nge-27 zaka February kuwo wona lo nyaka lo, Sidumo. Nhlanhla, ngabe kuyavela ngalapho ukuthi bangena njani eSwatini futhi baboshwe ngaphansi kwamuphi umthetho bona eSwatini? Esakuzwe ekucaleni ngalabasolo labo ukuthi bangene la eSouth Africa illegally, bangene ngokungesemthethweni. Mababoshwa initially bebaboshelwe lokho, ne-spokesperson samaphoyisa wakuconfirm ukuthi baboshelwe lokho, mara ngenxa yokuthi kune-issue ye-deportation, ngenxa yokuthi kune-issue ye-extradition, they had to ukuthi bangafaki lama-charge ukuthi bababophele ukuthi bangene eSwatini illegally, so that i-process ye-extradition can take place. Masikhumbula kahle, extradition isho ukuthi it's two countries ayavumelana ukuthi naba abasolwa sibabophile, sibonile warrant of arrest yenu yase South Africa, nayi neyethu, sibatholile, sibabophile, so sizobaletha kini. So yi-process leyo versus i-deportation. So kube lecala lokuthi bangene eSwatini illegally bebalifakile ku-charge sheet, Sidumo, then the case would have had to be a deportation, where mawuvuma icala ukuthi vele ngene eSwatini ngokungekho semthethweni, ubhadala i-fine, for example a 500, and then amaphoyisa wala eSwatini would take you to no man's land between the two borders with South Africa, bese kusho ukuthi banganyamalala lapho, meaning amaphoyisa South Africa fanele aqale phasi abafune, which they did not want ukuthi bahambe leyo route leyo. Hence le process ye extradition, ukuthi asivumelaneni as ama country, as eSwatini, siyabonga ukuthi nibabambile, asihlanganeni senze le process, sivumelane ukuthi ngelanga elithize sizobaletha, bese South Africa amaphoyisa ayabathatha, bazobhekana nalamacala wabo, Sidumo. Sike sabona amaphephandzaba ukuthi bebavete ukuthi bona bafise ukuthi bamikiswe etikweni lekuhluniswa kwetimilo, hhayi ukuthi bamikiswe emaphoyiseni. Ivelele lendzaba leyo enkantolo? Ayivelanga le ndaba leyo enkantolo. Okunye okuvelile enkantolo was i-charge sheet le yokucala cala cala khathi bavela, the provisional actually application le evela e-South Africa, NDPP yase-South Africa le yangoMvulo, lekhathi bavela kokucala, ithi abasolwa laba babathathu. Mara sizwile namuhla i-state prosecutor uNxumalo esha etshela umantshi ukuthi uboshiwe lowo msolwa loyo and uboshelwe e-South Africa, so bayacela ukuthi inkantolo isuse le case leyo off the roll yala eSwatini, bazokhona ukubhekana nale indaba yalabasolwa laba bayi-two, uMalusi noSiyabonga. Siyazi futhi ukuthi nalo msolwa lowo busithathu kuzwakala ngathi umfowabo, ngoba naye unesibongo esifana nabo laba abayi-two, uSiyabonga noMalusi. But what we know ukuthi bayovela futhi next week Tuesday enkantolo. Hopefully by then i-South Africa i-NDPP, the National Director of Public Prosecutions e-South Africa, would have sent amaphepha we-application to have the process icale. Also indaba ye-extradition, it doesn't happen immediately, ithatha isikhathi. Masikhuluma nabameli on the side, sibuze ukuthi manje isebenza njani, bayasho ukuthi kuya ngokuthi kunani kuleso sicelo, kuleyo application efakiwe for ukuthi labantu laba babuyiselwe kule country efunwa ngibo. For example, washo ummeli wabo uNgwenya ukuthi bazobheka indaba ye-safety, ukuthi ba-safe kangakanani ama suspects mawabuyela eSouth Africa. Mara waphinde washo ukuthi lokho akusho ukuthi bazovuma ukuthi bayahamba or bazovuma ukuthi icala leli lichubeke. So depending ukuthi okunye kuphi futhi abakufakile kuleyo application, lesicelo leso to have uSiyabonga noMalusi back eSouth Africa, then it will determine ukuthi le extradition case ihamba ukuze iyofika kuphi, or how many years or months or weeks or days. Nakhona kuya ngokuthi ama-country lawo omabili, i-South Africa ne-Kingdom of Eswatini, bavumelana kanjani ukuthi labasolwa babuyiselwe back e-South Africa. Sibonga kakhulu, Nhlanhla, isikhathi sakho. Nina bakithi-ke, loyo Nhlanhla Jele singete imininingwane elicala leliqhubeka eSwatini ngebasolwa kuthiwa-ke banesandla ekubulaweni ka-AKA nemlingani wakhe longuye-ke Tibelo Motswane. Kazi-ke kusenjalo, basolwa abasihlanu kulabo labasikhombisa lababoshwa ngekuhlelela kubulala AKA naTebelo Motswane kulindeleke ukuthi bavele kwesibili enkantolo manje eThekwini ngalesithathu. Labasolwa ababili lababoshwa eSwatini kulindeleke ukuthi bathunyelwe kuleli nasekwentiwe tonke tinhlelo ngemfanelo. Emaphoyisa athi kusenekwenteka kuboshwe abanye abantu ngalesigameko. I'm cautiously optimistic. For me, we have to, with the seven suspects in custody and being now starting court proceedings, for me it is the start of that next stage. It doesn't represent that we're there. It's really the start to get closer to the truth. Uyise wa-AKA Tony sewute wahlangana labasolwa basolwa ngokubulala indvodzana yakhe. Olindokuhle Thabani Mkhwanazi, Lindani Ndimande, Edim Myeza, Mziwethemba Havi Gwabeni. NaLindokuhle Ndimande bavele kucala enkantolo evikini lelengcile. Kukholelwa ekutheni labane balabasolwa basemkhakheni wematekisi, kantsi munye wabo kusolakala kutsi uyamene netimayini. Emacala babekwe wona afaka ekhatsi kubulala, kwetama kubulala, kutfola abanye tibhamu kanye netinhlavu letingekho emtsetfweni. Leli cala lahlehliswa kute uphotfule ludzaba lwebheyili. Babili balabasolwa baseveni laseSwatini kantsi telamane. Emaphoyisa achazile kutsi yini leyabambelela ekuboshweni kwabo. The family should have told us at the time that the people are looking for are in this address. So we would have resolved this thing long time ago. So the mere fact they didn't tell us that, and we had to hunt them ourselves until we found them. I'm not going to then argue on what the family of those one have said. We did our investigation according to how we're supposed to. Sati setemtsetfo Abigail Ngobeni utsi kufakwe sicelo sebheyili salabasolwa kubalulekile embusweni nakubameli balabasolwa. When they say they are verifying, they're checking things such as the ability of the accused persons to stand trial. They are going to check, you'll remember in the Magudumana matter, it played a very pivotal role that she jumped a lot of border gate without using a passport. And then that showed that she was a flight risk. Leli cala litawuchubeka enkantolo yamanje yaseThekwini kusasa. Icembu le-DA liqinisekise kusekela sisombululo semibuso lemibili letimele eMiddle East. Akhuluma ne-SABC umholi we-DA John Steenhuisen uthe licembu lakhe lifuna kubona kuthula kulesi sigodzi. Kamva nje kubonakele abaholi labathathu balishele licembu ekulusola ngekucindzetela amalungu alo lasekela abantu basePalestina. Labo labafaka ekhatsi labo-ke bafaka ekhatsi ilunga laphambili ephalamende le-DA Ghaleb Cachalia, ilunga lesishayamthetho seGauteng Khume Ramulifho nalikhansela le-DA eSaldanha Sammy Claassen. Steenhuisen uvete lokhu leli cembu letibophelele kuko ngaphambi kwelikhetfo lwamhla tinge-25 ngenyanga yeNgwekhweti. Abehluba indlubu ekhasini ngemhlahlandlela we-DA welukhetfo lowethulwe ngileli cembu etindlini tembuso ePitoli evikini lelengcile, umholi waleli cembu John Steenhuisen uvele wasekela indlela leli cembu lelikhethe kuma kuyo kuloludzaba lwempi lechubekako eMiddle East. We call for a two-state solution with an independent, sovereign, unoccupied Palestine living alongside a secure Israel. That is the only way forward to be able to bring lasting peace in the Middle East. I-DA ithi ifuna kushintsha imali yesibonelelo lengu-350 ibe yalabo labafuna imisebenzi. Turning the 350 Rand a month grant into a work seekers grant, which is commensurate on you being able to prove that you're trying to find work and being able to use that money to access transport opportunities. And then, of course, attracting investment, cutting red tape, and making it easier for small, medium, and micro enterprises to be able to grow. Leli cembu lithi linelihlelo lokutakula umnotfo wakuleli lolutawusebenzisana nekwenta leli libe yindzawo levundzile kubasisi timali nasekwakheni ematfuba emisebenti ladzingeka kakhulu kuleli. Ndzaba leswathu la ke-SABC sigaba sesibili nosandza kungena sekhona, hlala nathi sekwemukela. Bantfu labasebenzisa imigwaco yaseGauteng sengeke basabhadaliswa kusebenzisa imigwaco lengithelawayeka lesifundza, kepha lokho kutawenteka emva kwamalanga ali-14 sekushicilelwe umthetho wekuhociswa kwama-e-tolls. Lokhu kuvetwe ngumphathiswa wetimali Jacob Mamabolo ngesikhathi etfula liphakelo letimali lesifundza lemnyaka wa-2024-2025. Mamabolo unikete isiqinisekiso sekuthi mhla tinge-31 kulesetulu ludzaba lwama-e-tolls lutabe selusonjululiwe luphotfuliwe. Lesifundza setfule liphakelo letimali le-500 billion emarandi kule minyaka lemithathu letako. Hulumende wesifundza saseGauteng utsi usetawuya kohlwaya imali lengu-12.9 billion wamarandi atokwati kugcina setsembiso sekontileka yakhe yekucedza ema-e-tolls. Lesifundza sisembisa ngekutsi lenyanga lesetulu itawuphela nema-e-tolls. Kusenjalo sifundza kusamele sibhadale imali lesikweleti SANRAL yekulungisa ema-e-tolls kungakapheli iminyaka lemine. The solution is to go to the banks and say to the banks, borrow us this 13 billion. We will pay you over a long time because SANRAL wants its money now, today. But we can't give them the money here and now. We want to give ourselves an opportunity for economic conditions to improve, for revenue generation to improve. Luphakelo lwalonyaka lwesifundza saseGauteng lume ku-165.8 billion wemarandi. Target as a province is that whatever happens, our budget for compensation of employees cannot be more than 60% of the total budget of the province. Lesifundza sibekele eceleni imali lengu-2.3 billion wemarandi, lekuyimali lebekelwe ukuthi ibukete kuphepha, kantsi imali lengu-955 million wemarandi utoya kuma-crime warden latiwa ngemabhanyaza. Imali engu-1.7 billion wemarandi iyosete ekuvuleni ematfuba emisebenti. Inhlangano ye-Democratic Alliance itsi ayikanetiseki ngalolu phakelo timali. One of the predictions that we did make is the fact that human settlements, housing for people in the province is not a priority. And certainly this budget reflects that. It's a reduction of 500 million rand in terms of housing. Sekuyabonakala khona ukuthi uma kuphela nyanga ludzaba lwema e-toll lutobe seluhambe kanganani. Etimakethe rand linyukile nalicatsaniswa netimali takulamanye amave. Kutemidlalo, umkhakha welibhola letinyawo kuleli ushayeke lidvuma lelingeciwa ntfwala. Lokhu kulandzela kwendlela emhlabeni kwemidlalo phambili wasemuva weBafana Bafana naku-Kaizer Chiefs Siphiwe Mkhonza. Mkhonza wendlule emhlabeni eminyaka lengama-45. Siphiwe Mkhonza wacala ibhola ezingeni elisetulu nga-1999, kanti udlala imidlalo engetulu kwama-200 emacenjini lafake ekhatsi iBloemfontein Celtic, i-Kaizer Chiefs kanye neSuperSport United. As Mkhonza is the man who will be watching Kilambi, that does cause problems in Kilambi now. Mkhonza udlala emahlandla lasikhombisa kuBafana Bafana, waphindze waphumelela indzebe ye-league emkhatsini wa-2004 na-2007 nelicembu le-Kaizer Chiefs. Finally unlocked that defense. And what, how would you like it? It's Siphiwe Mkhonza who's now scored at both ends. Uchubekile nokudlala inzima ebholeni letinyawo, njengoba nga-2013 wacala ukuba ngumhlatiyi welibhola letinyawo, wabe sewuthatha umhlala phasi kwesikhashana njengoba wabe sewuhlaselwa ukugula. Mkhonza wendlule emhlabeni lomuhla. Sikubutile mbukeli ukuthi athini emava khona ududo kulandzela kwendlule emhlabeni kwaSiphiwe Mkhonza lodlala ecenjini leBafana Bafana naku-Kaizer Chiefs nalamanye nje amacembu kuleli. Sengathi umphefumulo wakhe ungalala ngoxolo, zohlala semkhumbula namancoko akhe amnandi uDr Mnandi. Ngithi dudu kakhulu emndenini kaSiphiwe Mkhonza ngokudlula nje kwakhe emhlabeni, sengathi ungaduduzeka umndeni nesizwe sonke, ngoba ngicabanga ukuthi nje endimeni yezemidlalo silahlekelwe sibaningi, silahlekelwe nje kakhulu. Silahlekele kakhulu singabathandi bebhola yoMzantsi Afrika. Siyohlala simkhumbula ngebhola lakhe belidlala elihle. Wanga umphefumulo wakhe ungaphumla ngoxolo. Sithi dudu emndenini wakabo Siphiwe Mkhonza. Awe udlalile indima yakhe, sithi alale ngokuthula, sohlale simkhumbule singabalandeli bakhe. Lala kahle Mr Mnandi. Izindaba ezibuhlungu kakhulu ezizokushiwa nguSiphiwe Mkhonza, ngoba lo mfana usemncinci kakhulu lona. Uyidlalile indima yakhe ke yena, wasonwabisa, uyidlalile nebhola kangoba ngoku inqanaba ebelikulo belilikhulu kakhulu. Sithi makalale aphumule ngoxolo uSiphiwe Mkhonza. Lona ngumbono wambukeli i-SABC etethweswa kutiphendulela ngawo. Gijimela imbombela kuva ukuthi ngabe Dan Dlamini uphethe tiphi kuLigwalagwala FM kulekuphuma embiteni. Ishonile mnakethu. Lishonile Dlamini wekunene, angivusele kuwe, ngivusele nakuye umbukele ekhaya. Ngisho nje ngokuthi emkhathini wensimbi yesithupha nesikhombisa nyalo entsambama, tindzaba lebangatilenzela nginathi letifaka ekhathini ayilethi umnotho live leNingizimu Afrika ukhule nga-0.1% ekoteni yesine lomnyaka lophelile. Ngetulu kwaloko siyawubuka nayo lethi tiphatsimandla takulesifundza seMpumalanga tibita abanikati bemathaveni kwekuthi baqinisekise tekuphepha kumabhizinisi abo. Nangabe umbukeli uyawufisa kusithumelela umlayeto aphawule ngale tindzaba lesimetfulela tona ehlelweni, inombolo yethu ye-WhatsApp ithi 065 637 9958. Angibusele tintsambo kuwe Dlamini wekunene. Sibonga kakhulu Nkosi. Nesibetolo sikhona, simo selitulu sikhona ngalesine, tikhona kusasa tesiNdebele. Usale kahle. Ngetela shona ngenaso simo selitulu kanjalo ngetela shona lingenato tindzaba talo. Asibonge kakhulu-ke kuSidumo Dlamini. Masibuka-ke isithombe sethu kusihlwa namuhla akhombisa-ke kuba khona amathuba emvula amoyaka lengeke nelive njengoba lapha kuyekela 30%, kanti-ke emawohla ethunzeni letseligwini nelive likhombisa-ke kumbonya ngemafu njengoba sesekhona nala mathuba emvula lalapha kuyekela 30% ngalela entshonalanga Kapa. Kanti-ke naselangeni lakusasa asesekhona lawo mathuba emvula amoyaka empumalanga lelive njengoba lapha kuyekela 30%, kanti-ke ikhona nenkungu lekhombisa-ke kukhasa phasi kuleto tindzawo leto. Kanti-ke mawubuka-ke la ikhasi nelive likhombisa-ke kubalela njengoba iphumile-ke la inhlavu yelanga ngwalalo muhla. Kanti-ke uma sichubeka sikubukela-ke la sixwayiso lesivela kubaka-South African Weather Service ikhombisa-ke kuba nomoya lokhuphuka ikakhulukati ethunzeni letseligwini live njengoba ubona-ke likhombisa-ke kuvula phakathi nelive. Kanti-ke masichubeka sibulela ngela kusasa sixwayiso lesivela baka-South African Weather Service kungahle-ke kucubuka umlilo ethunzeni letsempumalanga nelive ngale kubophulukwane wehlele njalo nangale-ke la esifundzeni i-Free State nangale esifundzeni ngela kubo Northern Cape ngwalalo muhla. Kanti-ke masibukela-ke amazinga eshisa ukuthi eme njani ikakhulukati elangeni lakusasa. Masibuka-ke la sifundza i-Gauteng tindzawo letifana nabo Pretoria likhombisa-ke kushisa kuleto tindzawo leto-ke nangale-ke la kubo Carltonville nangale kubo Vereeniging njengoba lihleli lapha kuye-ke la 33, kanti-ke nangale kubo Bronkhorstspruit ngwalalo muhla. Kanti masichubeka sibuka la sifundza iLimpopo indzawo letifana nabo Musina kuyashisa njengoba lihleli lapha kuye-ke la 42, kanti-ke mabuka boThohoyandou Lephalale Thabazimbi lihleli lapha kuye-ke la 40 ngwalalo muhla, 39 ngale-ke la ePharabolwa. Kanti-ke masichubeka sibuka la sifundza impumalanga kuyashisa-ke isikhukuza njengoba lihleli ku-35, kanti mabuka indzawo letifana nabo Mbombela likhombisa-ke kufuthumala njengoba lapha kuye-ke la 28, Emelo kuyashisa nangale kubo Intokozweni njengoba lapha kuye-ke la 31. Kanti-ke la sifundza iKwaZulu Natal mabuka indzawo letifana nabo Vryheid likhombisa-ke kufuthumala nangale kubo Ulundi bo Richards Bay njengoba lihleli lapha kuye-ke la 28, mabuka indzawo letifana nabo Pietermaritzburg likhombisa-ke kuphola njengoba lapha kuye-ke la 23, nangale kubo Kokstad njengoba lipholile liku-25. Esifundzeni-ke la i-Eastern Cape indzawo letifana nabo Graaf likhombisa-ke kufuthumala njengoba lihleli ku-28, eNxuba lihleli lapha kuye-ke la 29. Kanti-ke la sifundza ikakhulukati imali nobe-ke indzawo imali ethiwa lihleli lapha kuye-ke la 28 ngwala lomuhle likhombisa-ke kuphola ngale-ke la kuboGqeberha njengoba lapha ku-27. Sifundza i-Western Cape kuyashisa-ke eVredendal nabo Glen Williams njengoba lapha kuye-ke la 30, mabuka indzawo letifana nabo George likhombisa-ke kuphola njengoba lihleli lapha kuye-ke la 22. Kanti-ke sifundza i-Northern Cape indzawo letifana nabo Springbok likhombisa-ke la kufuthumala njengoba liku-27, kuyashisa-ke e-Upington uyofika kubo Kurumani kubo Kimberley njengoba lihleli lapha kuye-ke la 32 kuleto ndzawo leto. Kanti-ke i-DR lihleli lapha kuye-ke la 29. Kanti-ke la sifundza i-Free State indzawo letifana nabo Bothaville kuyashisa kuleto ndzawo leto ngolelo muhle njengoba lihleli lapha kuye-ke la 35. Kanti-ke wabuka kubo Sasolburg nangale ku-Frankfurt hleli lapha kuye-ke la 33 ngolelo muhle, Bethlehem hleli lapha kuye-ke la 32. Kanti-ke masibukela-ke la sifundza i-North nobe-ke la i-North West ngolelo muhle indzawo ikakhulukati letifana-ke la nabo Rustenburg wehle njalo kubo Potchefstroom likhombisa-ke kushisa kuleto ndzawo leto. Kanti-ke mawubuya bo Klerksdorp wehle njalo nangala kubo Wolmaransstad ihleli lapha kuye-ke la 33 ngolelo muhle ukuthi kuyashisa kuleto tindzawo leto. Angisho ukuthi kungako bengikuphathele kona busuku abube ngilobuhle.